E ora ai te iwi Māori i ngā whare herehere me whai wāhi ngā tikanga Māori ki ngā punaha whakamātau mauhere. Koirā te whakahau a tētahi kaimahi hauora Māori whai muri i te mate whakamomori a Trevor Huriwai nōna i te whare herehere o Waikeria i tērā wiki. Kua oti te tangihanga, engari e rere tonu ana ngā pātai a te iwi. Kei te tino mamae te whānau o Ngāti Pikiao. Whai muri i te matenga o Trevor Huriwai i te whare herehere o Waikeria i tērā Paraire, e whakahau ana tēnei kaimahi hauora kia aroa e Te Ara Poutama Aotearoa ngā tikanga Māori hei oranga mō ngā mauhere Māori. Kei te heke te wairua o te tangata, me manaaki. Kei te heke te, te, te wairua o tōna tinana, me manaaki. Kei hea ngā, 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 ngā mea papai ki a mātou, ngā mea karakia, ngā mea waiata, hei tiaki i te tangata. E ai ki ngā tatauranga, 36 katoa ngā mauhere i whakamomori ai puta noa i te motu i ngā tau e waru ka taha ake nei. Tokoono ērā mai te tau 2014 ki te tau 2015. I ngā tau kua hipa, āe, kua piki, ka piki ake ngā tatauranga, ā, kei te heke, kei te heke, ka tae, tae atu ki tēnei tau, kei te piki anō, he aha? Hei tā Te Ara Poutama, e aro nui ana ngā whare herehere ki tēnei take, he pūnaha whakamātau hauora pakari wā rātou kia tae atu tētahi mauhere ki reira, he rautaki kaupare whakamomori hoki wā rātou. Tuatahi, tango i wa ratou kakahu. Ka tirohia e nga, e nga āpiha mauhere ki nga mea kei roto i te, kei runga i te tinana. Whai muri i tera, ka mau kākahu, ka, ka haere ratou ki te tākuta whakapae hinengaro. Engari e mea ana a Kimiora Webster kua aua atu i te 10 tau e kawe kaupapa Māori ana i ngā whare herehere o te motu, e tamō ana ngā tikanga Māori. Me whakaaro ake nā whare herehere ki te ako i nā tikana Māori, i te wairua Māori, kia uru atu tērā wairua ki roto i wā rātou mahi i te wā e manaaki ana rātou i nā mauhere. Oti ake hei tā Te Ara Poutama, ahakoa ā rātou pūnaha tāmi i ngā mahi whakamomori ki rō whare herehere, me uaua e kore ai tētahi e whai i tāna i kaha hiahia ai. Kereama Wright, Te Karere.